Tapno mapagsaganaan ti anyaman nga insidente ti hijacking nangisayangkat ti Aviation Security Unit iti simulation exercise iti maysa nga airport iti Region 2. Ada report ni Anjel Kim Pengosro. Idilaeng kalman, impakita ti Aviation Security Unit ti kinasagana da amang manihar iti hijacking incident iti naisayangkat a simulation exercise iti Tugigaraw Domestic Airport. May basar iti senaryo, may isa para pasahero nga eroplano manipod Ninoy Aquino International Airport, ngagturong iti Lawag City International Airport iti Ilocos Norte ti na-hijack. Kat na-divert dito iti Tugigaraw Airport kas bilin dagiti hijacker. Apaman anamuan dati nadakamat nga insidente, dagos nga inactivate ti Aviation Security Unit ti Crisis Incident Management Task Group tapno mailatag ti contingency plan da. Iti nasao a simulation exercise na ibinsa-binsa ti akam ti tunggal personnel ti Aviation Security Unit agraman ti naanayas a komunikasyon manipod iti Incident Command Post aging ga iti Crisis Management Committee para iti naanayas a panakarisot ti parikot kan panakaispal dagiti hostage. Sigon kani Police Colonel Marites Fernandez, Chief ti Aviation Security Unit, regular da amang isaysayangkat iti simulation exercise tapno mapagsaganaan ti anyaman nga sitwasyon. Babaen ti kinasiglat kan kinalaing nga impakita ti Special Response Team kan amin a grupo a nairaman, agtalok ni Colonel Fernandez nga epektibo dagitoy amang saranget iti anyaman a karit a mapasaran iti Tugigaraw Airport. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.